بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай белгалдергда Ӏаьдало никъ тӀа оттадаь низам лорадар мел лерхӀаме хӀама да аьнна. Цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав Шолжара исламски института хьехархо вола Хайрнаькъан Ӏабдул-Малик. Ӏабдул-Малик, марша воагӀа. АллахӀа беркате долда хьо хьавар. Ӏабдул-Малик, хӀанз вай ма харра, Ӏаьдало оттадаь низам да-кх никъ тӀа хӀара саго лораде дезаш, тӀаккха къаьстта бусалба дина цунна духьале еш хӀама дац аьнна, вай даим хьа а дувц из. ХӀанз из никъ тӀа оттадаь долча низам лорадар бусалба динагахьа мишта да, Ӏаламнаха цу хьакъехьа фу йоах белгалде вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къахетаме волча Дала адам хьа а кхеллад, цу адама эшаш мел дола хӀама цунца хьа а кхеллад. Дала йоах, أستعيذ بالله: الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. Иштта АллахӀ ва из, ер лаьтта шоана хьакхеллад цо, наха бера ага мо паргӀата долаш, цу тӀа даха а, цу тӀа гуша а, гӀовтта а, лела а, хӀама хьаде а, болх хьабе а, деша а, масса йолча оагӀорахьа паргӀато йолаш, шоана лаьтта хьакхеллад цу тӀа даха, аьнна йоах. ТӀаккха йоах дӀахо Дала: цу лаьттан тӀехьа наькъаш дехкад аз, йоах. Цхьан юртагара шоллагӀча юрта адам гӀоргдолаш, цхьан мехкара шоллагӀча мехка адам гӀоргдолаш. Уж наькъаш сенна дехкад аьнна аьлча, لعلكم تهتدون. Цу наькъашка гӀолла шоай гӀулакх а, шоай хьашт а дӀа а даха, оаш чакхдоаккхаргдолаш. Цу наькъашка гӀолла шо дӀанийслургдолаш. Шоай дагалаьца, шоай дагахьа хинна дола уйла а, шоай хьашт а оаш кхоачашдергдолаш, шоана аьттув я аьнна, наькъаш дехкад аз, йоах Дала. ТӀаккха цу аята вай уйла йича, цу аято вайга фу йоах, Дала фу йоах? Лаьтта а хьакхеллад Дала, цу лаьтта тӀа наькъаш дехкад. ТӀаккха из лаьтта хьа а кхелла, цу тӀа вай даха ховшдича, вайна дага-дага дехаш тайпа, вайшта хӀама леладе бокъо яц вай, цу лаьтта мел дахача хана. Лаьтта Дала хьакхеллад, цунца цхьана Дала низам доссадаьд. Укх низамаца дахаргда шо. ТӀаккха цу лаьтта наькъаш дехкад аз, йоах Дала. Цу наькъашца цхьана уллув низам оттадаьд Дала. Наькъаш дехкад, вайна дага-дага дехаш тайпа, цу наькъашка лела бокъо яц вай. Цунца цхьана правилаш оттаяь, ший боарам ба, ший доазув да, ший низам да. Дала цхьаькханахьа йоах, أستعيذ بالله: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. Иштта Дала говраш кхеллай шоана, йоах. БӀарзаш кхеллад шоана, йоах. Вираш кхеллад шоана, йоах. Тхьовра хьалхарча заман, пайхамара заман, صلى الله عليه وسلم, инкал, говр, бӀарз, вир дӀатӀахайна, хьай гӀулакх чакхдаккха, хьай мухь дӀатӀабилла, мухь дӀахьо, транспорт хиннай из цу заман чухь. Уж кхеллай шоана, йоах. ХӀана, цу дӀатӀахувшаш, цхьан юртара шоллагӀча юрта базара водар, балха водар, шоай хьашт гӀулакх чакхдоаккхаргдолаш. Кхы а шоана сакъердалургдолаш, самукъадаргдолаш, шоана хозал я из, йоах Дала. ХӀанз цхьа хоза говр бӀаргайча хоза хет-кх вайна, самукъадоал вай. Иштта тахан машен я из. Цу хана говраш хиннай из, тахан машен я из. Из машен Дала хьакхеллай из вай гӀулакх чакхдоаккхаргдолаш, цунца вай сакъердалургдолаш. ТӀаккха Дала йоах дӀахо цу аятагахьа: иштта валла шоана дагадоаллаш дола хӀама ха-зама дӀаяхача, из а хьакхолларгда аз, йоах Дала. ТӀаккха хьалха баьхача наха валла дагадахандац укх тайпа тахан йолаш тайпа машенаш хургья аьнна. ТӀаккха ха-зама яьнна, ха дӀаяхача, машен йоацаш кхыйола хӀама яла тарлу. Ха-зама дӀа мел йода, АллахӀа керда хӀама хьакхолл. ТӀаккха цу шин аята вай уйла йича, Наькъаш кхеллад шо, йоах Дала. Цу наькъаш гӀолла хахка шоана даа, говр а, машен а хьакхеллар со ва, йоах. Хьикмат фу долаш я из? Из Даьла беркат да из, Дала вайна хьаденна. ЧӀоагӀа доккха ниӀмат да из, из машен яхаш дола хӀама. Доккха совгӀат да из. Бусалба а, кераста а Дала денна совгӀат да из. ТӀаккха из совгӀат дӀачу а хайна, вай из дӀалоалаш хилча, вайна хьадагадехача тайпара из совгӀат леладе бокъо яц вай. Масала, тахан вай дахаш йола паччахьалкхе, кераста паччахьалкхе, светски паччахьалкхе, хӀара саг вай хьалаьцача ший-ший паччахьалкхе ваха саг. ТӀаккха цу паччахьалкхе дӀаоттадаь низам да. Ший порядок я, ший правилаш я, наькъа тӀа лорайола аьнна дӀаоттадаь. ТӀаккха вай хьажа деза, цу Ӏаьдало, тахан кераста Ӏаьдал да аьлар-кх вай, вайна тӀалаттар, цу Ӏаьдало вайна хьалхадоаккхар. Вайна пайдане да из, дац из? Вайна тӀехьале йолаш да из, дац из? Цох уйла е еза вай. Масала, Дала йоах: «يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم». ХӀай иман дилла нах, шуга кхайк со, йоах Дала. Сона мутӀахьа хила, йоах, аз вайтача элчанна мутӀахьа хила, йоах, صلى الله عليه وسلم. Иштта шоайгара болаш, шоашта аз тӀаоттабаь, цхьан тайпа доал денна, шоана тӀалатташ болча наха, цар хьаяхача хӀаманга ла а дувгӀаш, царна мутӀахьа хила, йоах. ТӀаккха тахан шариӀат латтац вайцига, вайцига халифат яц, бусалба Ӏаьдал тӀалатташ. Кераста Ӏаьдал тӀалаттарах, цар хьаяхаш долча хӀама цӀерчо уйла а яь, вайна тӀехьален да из, дац из, вай сий лорадеш да из, дац из, вай цӀий лорадеш да из, дац из, вай боахам, вай машен, вай мал лорадеш да из, дац из. Цох уйла а яь, цох вайна пайда хьабаргбале, из хьадар декхар да вай. Из вайна тӀа да, из вайна важиб долаш Ӏадбаш. ТӀаккха из машен дӀатӀаховш вола саг, эггара хьалха цун уйла мишта хила еза. «بسم الله الرحمن الرحيم» аьнна, Даьла цӀи а яьккха. Везан Даьла, хоастам ба-кх хьона из совгӀат сона деннача. «سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون», аьнна, из вайна Даьла элчано хьахьалдаьккха зикар дийша, иштта хоза цу машенашта дӀачухайна, ший гӀулакха из дӀаводе, цун никъ беркате хургба, зе-зуламах Дала лоравергва из. ТӀаккха из Ӏаьдало тахан оттадаь правилаш, низам важиб долаш, из руле хьалаьца волаш волча сага декхар долаш, цунна парз долаш Ӏадбаш из. Масала, хӀанзчул 700 шу хьалха, 1000 шу хьалха уж правилаш вай мазхӀабан даьша, боккхий Ӏаламнаха Ӏооттадаь правилаш я уж. Тахан укх Ӏаьдало оттаделле хьалхагӀа, халифат латтача хана, шарӀ латтача хана, цигара денз хьайоагӀаш я уж правилаш. Масала, хӀанз диъ махьал оалаш да-кх вай. ДиълагӀа махьал тӀа имам Нававийчо, Дала къахетам болба имам Нававийчох, цо йоах, уж правила дорожного движения белгалйоаккхача метте йоах цо. ХӀана аьлча цу заманга наькъаш хиннад ма аьлар вай, цу заманашка говраш хиннай, инкалаш хиннай, правилаш хиннай цар дӀаоттадаь. Цо фу йоах аьнна аьлча, цу диълагӀа дола махьал тӀа: «ويحترز المار بطريق». Новкъа гӀолла дӀаводаш вола саг, йоах, راكب الدابة, хьайбан тӀа а вагӀаш. Цу хана хьайба хиннад, из тахан машен я из. Машен тӀа а вагӀаш, новкъа гӀолла дӀаводаш вола саг чӀоагӀа фийла хила веза из, йоах. Геттара фийла хила веза из, лоравала веза цунна, йоах. Сенах лоравала веза аьнна аьлча, «عما لا يعتاد فيها». Цу новкъа наха ца леладеш долча хӀамах лоравала веза из. Обычно цу наха, машен тӀа багӀаш болча наха цу новкъа ца деш дола хӀама, наькъа тӀа дича мегаргдоацаш дола хӀама дий, цу хӀамах лоравала веза из. Лоравала декхар ва из, йоах. Масала, дӀахо йоах цо, пример йоалаеш, масал йоалаеш: «كركض شديد في وحل». ДӀа хотта болча хана, е никъ шаьра болча хана, кӀал шаьра болаш, е цхьа тӀунал, влажность йолаш йолча хана, е цхьа дохк долча хана хӀама бӀарга ца гуш. Из мо ха оттам хьаэтта, ха оттам хувцаенна хӀама хуле, эккхаяь говр лоаларгьяц цо, йоах. Марса говр лоаларгьяц цо, йоах. Ший заманга дар да цо дувцар. Тахан машен я из. Машен марса ма лоалийла цо, йоах. «أو في مجمع الناس». Е нах вӀашагӀкхийтта метте, нах гулбеннача метте, нах дӀа-хьа лелача метте, цхьа юкъара никъ бий, цу наькъа тӀа марса ма лоалийла цо, йоах. ТӀаккха йоах цо дӀахо: «فإن خالف», нагахьа санна цу машен тӀа вагӀача саго шедар оттаде вена, Из низам лор ца деш, Ӏаьдало шийгара дӀадехаш дола низам лор ца деш, цхьа хатар цу наькъаца цо хьаэккхийте, ضمن ما تولد منه. Шийгара хьа мел даьнна зе а, зулам а, хатар а цу наькъа тӀа ер бахьан долаш хьа мел даьннар токхаргда цо, йоах. ТӀаккха дӀахьажал, хӀанзчул 700 шу хьалха, 800 шу хьалха Ӏоехка правилаш я уж. Из вайга хьаяхар Даьла ва, Даьла Элча ва, صلى الله عليه وسلم, Ӏаламнах ба, шарӀа да. ТӀаккха вайна мотт Ӏаьдало ехка я уж правилаш. Ӏаьдало йоккхалехь дукха хьалхагӀа цу хӀаман уйла яь, Дала а, Пайхамара а, صلى الله عليه وسلم, могатаргдац-кх вайна укх низамаца вай ца даха аьнна, наькъа тӀа дӀатӀадаьлча. Цу хӀаман уйла яь, белха тӀехьале кхетаеш, уж правилаш Ӏоехкар боккхий Ӏаламнах ба. Тахан цу машен тӀа вагӀаш вола саг, эггара хьалха аз насихьат деш аргдар фу дар? Дала йоах: «أنا عند عبدي ما ذكرني». Сай лаьца цхьана ва со, йоах Дала. Со цо мел хьоахавеча хана, со цо цӀи мел йоаккхача хана, цунца цхьана ва со, из лоравеш а, цунна Ӏунал деш а. «وتحركت بي شفتاه», йоах. Цун ши борд, со хьоахавеш, са цӀи йоаккхаш, цун ши борд детта мел луча хана, цунца цхьана ва со, йоах Дала. ТӀаккха из вай хӀана кхоллаш да аьнна аьлча, цу машен тӀа вагӀаш вола саг ма хулла дукхагӀа Даьла хьоахавеш. Атта ма дий, водача хана, ший гӀоз салхьаш дале, счётчик яле, хьабе а яле, Даьла цӀи а йоаккхаш, Даьла хьоахавеш, ший борд догӀа долийташ, из мел водача хана, Дала цу сага чӀоагӀо яьй, аз лоравергва из, со цунца ва. ТӀаккха машен тӀа вагӀаш вола саг дукхагӀа цо Даьла мел хьоахаву, цунна беркат хургда, цо хьожаш бола никъ хоза гӀулакх чакхдаьнна юхаверзаргва из. Шийга цӀагӀа хьежаш ба ший дезал а, ший да-нана дагӀарга а, из а кхетадеш, царна а сагото цӀагӀа чу а ца яхьаш, царна а бала ца беш, иштта кхыча наха бала а ца беш, хоза сабаре а волаш, из цу наькъа тӀа хуле, Даьла а раьза хургва цунна, ший хьашт а чакхдоаккхаргда цо, наха а масал эцаргда цунгара. Сихал вайна водителаш мишта ба аьнна аьлча, цхьа дорх ба. Геттара цхьа тӀехьа бусаш санна, чӀоагӀа сихало цхьа дорх болаш ба вайна, машен дӀатӀахайча саг. Сихал цхьанна метте дика яц из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «العجلة من الشيطان». Сихал саг дорх хилар, саг сиха эгӀазводаш хилар, из шайтӀагара да. ШайтӀо хьакорзагӀвоаккх саг. «والتأني من الله», йоах. Ӏа сабар де, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Саг сатийна хилар, белха тӀехьале уйла еш хилар, сабарца ший хӀама хьадеш хилар, из Даьлагара да, йоах. ТӀаккха хоза ший сабаре а волаш, ший Даьла цӀи а йоаккхаш, саг иштта наькъа тӀа лела веза, бусалба саг веза, кераста вар веза. Ӏабдул-Малик, хӀанз вайна тӀехьарча заман, тӀехьарча хана геттара дукха гуш да-кх, хьахозаш да, цхьа хӀара дийнахьа цхьа озабаьв, хьанехк дӀакхалхав яхаш, Даьла кхеле. ХӀанз из моттиг нийсъелча, тӀаккха къаьстта бусалба динагахьа долча сага са вордар, Ӏаламнаха фу йоах цу хьакъехьа, хетташ бар вайга мехкахой. Дала ший гешт долда, Дала къахетам болба, наькъа тӀа дукха хатараш хинна, дукха бусалба нах дӀакхалхаб. Цигара моттиг Дала даькъала йолда цар. Амин. Наькъа тӀа хулаш дола хатар ши машен вӀашагӀкхийтта. Цига саг дӀакхалхача, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, «صاحب الهدم شهيد» аьннад. ХӀама тӀакхийтта, хӀама хьатӀакхийтта, от удара венна саг шахӀид ва из, гӀазот венна санна лоархӀ из. ТӀаккха тахан заманга ши машен, хаьхка йола ши машен шоайла вӀашагӀкхийттача, из хӀама хьахул цох. ХӀама хьатӀакхийтта ле саг. ТӀаккха ше балха водаш вар, больнице водаш вар, деша водаш вар, унахо ийца водаш вар, цхьацца уйла, нигат долаш ма вий мел водаш вола саг. ТӀаккха цо арабаьккха никъ цхьа Даьла раьза волаш, Пайхамар раьза волаш, иштта из никъ бале, цу новкъа хатар хинна, цу новкъа цунна дӀакхалхар хуле, Дала аьннадале, из саг гӀазот кхелхача санна лоархӀ. ШахӀид лоархӀ. Из Даьла Элчано ше хьадаь тешал да. ТӀаккха бусалба сага са мел лерхӀаме да аьнна аьлча, бусалба сага дегӀа а, бусалба сага са а чӀоагӀа Дала сий даьд, дегӀа а даьд, сина а даьд. Дала чӀоагӀа деза даьд из. ТӀаккха цхьавола саг шийна хӀама хилча сагот воацаш, майра дӀакхехка машен. ДӀахо горера мел вола машен. Хьоца наькъа тӀа лелараш, уж лорабе беза Ӏа тӀаккха. Хьай мер вале, уж лорабе. Цар са лораде. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, «كل المسلم على المسلم حرام», аьннад. Веррига бусалба саг, бӀарчча, веррига бусалба саг вокх бусалба сага чӀоагӀа лерхӀам бе безаш ва, цунна хьарам ва из. Из веррига бусалба саг хьарам ва яхар фу яхар да? «دمه وماله وعرضه», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу бусалба сага цӀий Ӏодахийтар. ЦӀий Ӏодахийтар яхар, цун са дӀадахийтар да из. Из Ӏовер да из. Из бокъо яц хьа, йоах. ТӀаккха цун рузкъа тӀакховдар. Мал яхар имущество я из. Цу чу йоагӀа машен, цу чу йоагӀа. ТӀаккха цун машен Ӏа лозаяр, цун машен Ӏа човхаяр. Из а йиш яц хьа, йоах, хьарам да хьона из, йоах. Цун сий доадар. Сий доадар фуд? Цох Ӏа хӀама алар, цох Ӏа доацар алар, цох Ӏа гӀийбат дар, йоаца цӀи Ӏа цунна тӀаялар. Мичча тайпара цу бусалба сага хотта мел денна хӀама, из Ӏа лора ца дой, бусалба сага хьакъ лорадергвац хьо. Дала бехк токхаме оттаргва хьо, Дала хоаттаргда хьога из. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йоах, саго ше иштта салоӀамах, цхьа хьозилг цо дой, цхьа хьозилг цо дой дунен чу, кхоана къематдийнахьа из хьозилг латкъаргда, йоах. Везан Даьла, укх хьанехк даьчо шийна салоӀама со дийнад ухо, хатта укхунга сенна дийнад аьнна. Са дӀаийцай укхо, хатта укхунга со сенна дийнад ухо. Дала хоаттаргда цунга, йоах, из хьозилг сенна дийр Ӏа. ТӀаккха дӀаала, из нийсхо еш йола моттиг я из, къематди чӀоагӀа хала моттиг я. Жоп чӀоагӀа хала хургда цига дала. Цудухьа бусалба сага са из чӀоагӀа деза да, чӀоагӀа лерхӀаме да Далла гарга. ТӀаккха «ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا», йоах Дала. Из бусалба саг Ӏа хьакӀалхарвоаккхе, йоах. Масала, хила водаш, цхьа саг хьайна дӀатӀакхаьчача цхьан сага, хила ца вохийташ из Ӏа хьакӀалхарвоаккхе. Масала, дӀа цӀи яьннача метте цу цӀерал Ӏа из хьааравоаккхе. Хьо бахьан оттадаь, цун са Дала дийна дите, из саг Дала дийна вите, укх лаьттан букъа тӀа мел болаш бола нах, деррига адам кӀалхардаьккхача санна, из дийна дитача санна маьл ба хьона, йоах. ТӀаккха иззал чӀоагӀа мах болаш да Далла гарга цхьа са, бусалба сага цхьа са. Амма бусалба саг ма яхий, кхыметтел Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа ший асхьабашца Ӏохайна вагӀаш, юхе гӀолла жугтий дакъа ийца нах дӀабахаб. ТӀаккха жугтичун дакъа бӀаргадайча, Пайхамар ше вагӀачунга нийсса хьалгӀаьттав. ТӀаккха хьалгӀаьттача хаьттад: «Ай, жугтичун дакъа да из, жугти ва из, дӀаволла дӀахьош ва из. Сенна гӀаьттав хьо цунна хьал?» Из ма аьллинге Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «أليست نفسا؟» аьннад. Ай, деррига дӀадаьлча, Дала хьакхелла са деций из, Дала хьакхелла дегӀ деций из? «احتراما للخالق». Из хьакхеллачун сий деш хьалгӀатт со цунна. Из хьакхеллачун лерхӀам беш хьалгӀатт со. ТӀаккха вайна хьалуш дола масал да из Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бусалба вале а, кераста вале а, цунца лерхӀам леладе деза вай, цунца хоза гӀулакх леладе деза вай, вешта могаш тайпа царна накъадала хьажа деза вай, царна зе-зулам ца деш. Даьла раьза хилва, Марков Ӏабдул-Малик. Ӏабдул-Малик, хӀанз цхьа хаттар дар, масала, машена никъ болаш санна, никъ ший низам оттадаь, ший правилаш йолаш да-кх из, никъ тӀа машенаца хьо водаш хилча. Из санна деце, гӀаш водаш хилча, масала, ший дехьавала могаш йола моттиг, могаш йоаца моттиг гӀолла дехьавалар. Цу хьакъехьа хаттар дар мехкахошка дайта, Ӏабдул-Малик. ГӀаш водаш вола саго ший наькъа дехьаваьнна, дехьавала везаш моттиге гӀолла дехьа ца воалаш, кхыча метте гӀолла дехьавалар мел харц да аьнна. Пешеход оал, гӀашло ва-кх из. Из гӀашло, из никъ эггара хьалха цо кхетаде дезар фуд цу гӀашлос. Из никъ машенаш дӀа-хьа лелаш никъ ба из. Ба де. ТӀаккха, машенаш дӀа-хьа. Ӏаьдало ше белгало Ӏайлай, пешеход Ӏайлай, цига гӀолла из дӀатӀехьаваргволаш. ТӀаккха нагахьа санна цу метте гӀолла, ше дӀатӀехьавала везаш вола метте гӀолла дӀатӀехьа ца воалаш из гӀашло, кхычахьа да из дӀатӀехьавоале. Кхычахьа да из дӀатӀехьавоале. Дала ма дахьалда, цига цхьа хатар хьаэккхе. Из машен хьатӀатехар, из рули бе белар. Ӏаьдало цунна кӀезига аьттув ергьяле а, но дино кӀалхарвалийтац из. Дино фу йоах, нагахьа санна сага са Ӏа къайладаьккха дале, хьай бехках. ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا, йоах. Ца ховш, гӀалат ваьнна, машен тӀа а техха Ӏа саг вуй, фу де деза цу саго? Лай мукъавита веза цо. Тхьовра хьалхарча заман чухь лаьш бохкаш базар хиннай. ХӀанз машенаш йохкаш базар йий вайна, цу тайпа лай бухкаш базар хиннай. Цу базара дӀа а вахе, цхьа лай хьаийце, хӀанзчул тӀехьагӀа корта мукъале ва хьо, свободно ва хьо аьнна, дӀамукъавалийта везаш хиннав. ТӀаккха ودية مسلمة إلى أهله, йоах, إلا أن يصدقوا. Пхьа хьарч цох, из пхьа дӀабала беза цо вийнача кхоачарча варисашта. Из пхьа 100 инкал хиннай из пайхамара оттаяь, صلى الله عليه وسلم. Цу 100 инкал мах ба из, тахан 1 миллион рублей да из. Нагахьа санна уж нах къинтӀера бовле, тхона пхьа безац, оаха Даьла ший духьа пхьа бут хьона аьнна, цар оале, из ше да, вешта цар хьадехе дӀадала дезаш да из. ТӀаккха тахан лаьш ба мичаб вайцига хьалгӀатта. Дала йоах: فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله. Лай ца хуле, машен тӀа а техха саг вийнача саго бӀарчча ши бутт марха кхаба беза цо. Цхьаккха юкъе да, юкъе ца дуташ, вӀаши тӀатӀадолаш ши бутт марха кхаба деза цо. ТӀаккха из цо хьадой, توبة من الله, Дала цо даь тоба къоабалдергда цун. Нагахьа санна ца ховш машен тӀа а техха саг вуй саго, эггара хьалха цу наха дӀабехаш бола пхьа дӀабала беза цунна. ШоллагӀа Дала шийна техха гӀод, ши бутт марха кхаба деза цо. ТӀехьа тӀайоагӀача заман тоалургва-кх со, кхы цу тайпа кхы хӀама сагара ца далийта хьожаргва-кх со аьнна, цӀена Даьлага кхайка веза из, Даьлага товжа веза из, тоба де деза цо. Из цо дой, дунен чухьа а кӀалхарвоал из, къематдийнахьа а хоаттаме хургвац из. Дала гешт дергда цунна. ХӀанз бакъда из дӀадехьавоалаш вола гӀашло, ше вала йиш йоацача тайпара из дӀадехьавоале, вай ма аьларе, хӀаьта а из цун машен тӀа техха саг Дала кӀалхарвалийтац. Тохкаме хул, тохкаме. Ну, хӀаьта а ер харцагӀа ва, ер чӀоагӀа бехке ва, дӀадехьавоалаш вола гӀашло. ТӀаккха нагахьа санна ше дӀадехьавала везаш йола моттиге вола из дӀадехьавоале, цига чӀоагӀа фийла хила веза из. АьрдегӀа, аьттегӀа хьажа, дехьа-сехьа хьажа, юхе хьатӀакхаьча машене хьожаш, иштта дӀадехьавала веза. ХӀанз вайцига хийла нийслу наькъа дӀадехьабувлаш бола нах, телефон тӀара бат хьал ца йоаккхаш, иштта дӀадехьабувла нах. Из чӀоагӀа харц хӀама да. ТӀаккха наькъа дӀадехьавоалача хана мукъа из телефон йита еза. ЧӀоагӀа фийла хила веза наькъа дӀадехьавоалаш вола саг. ТӀаккха хьай бехкагӀа цу наькъа тӀа хатар ца хилийта хьажа веза саг. ТӀаккха цу гӀашлога аргдар фуд, Ӏаьдало белгалъяьккха йола метте гӀолла мара дӀадехьа ца валаре, дӀадехьавоалача хана ког цу тӀа дӀатӀабаьккхача, вайцига хӀама дац, арахьа машенаш юха совц. Цу пешехода ког дӀатӀабаьккхача юха совц. А вайцига юха сацац. Цу дӀатӀаваьлча чӀоагӀа фийла хила веза гӀашло. Дехьа-сехьа хьожаш, сиха дӀадехьавала веза из. ТӀаккха цудухьа вай цунга аргдар фуд, хӀаман уйла ца еш, телефонца къамаьл ца деш, телефон йита-йита, из дӀадехьавоалаш йола юкъ чӀоагӀа лоралуш, фийла волаш, чехка дӀадехьавала аьнна, аргда-кх вай цунга. Даьла раьза хилва, баркал. Абдул-Малик, хӀанз вай укх темаца хоттаденна доацаш цхьа ши хаттар дайтадар вай мехкахоша. Цхьа дар дог дувр бусалба дингахьа. Дог дувр, дог дувр бусалба дингахьа мишта лаьрхӀад аьнна хаттар дар. Ну, вайна юкъе тхьовра денз цхьа из дола дуллаш хӀама леладу наха, цхьацца дарбаш ду оаха яхаш, цхьацца яйна хӀама хьалох оаха яхаш, из дола яхар, оаха голамгара хьадоладенна, голамгара хьадоладенна иштта. Оаха оал-кх вай из дола. Дола да-кх из. ТӀаккха из дола дехкаш наха фу ду? Из ца могаш хинна саг, цунгара цӀагӀара цхьа пахашка хьа а яйте, укх тӀа а отте, укхунца хьанийсъю из. Из дола яхар вай ШафиӀий мазхӀаба долча жайнашка хьоахадаьд из. Масала, Хьашиятул Буджайрими, воккха вай ШафиӀий мазхӀаба воккха Ӏалам саг ва Буджайрими. Цо йоах, из дола хьоахадаьча метте: وما يقع من كون الشخص يقيس بشبره العصابة أو الطاقية مثلا. Масала, йоах цо, наха леладеш дола хӀама да, йоах, иштта цхьа ги, шибр яхар, цхьа ги хиллал боарам, иштта цхьа пахашка яле, е керта тӀа лелаеш йола головной убор яле, из хьаийце, иштта Ӏоюст, йоах, дов дул аьнна. Цу тайпа хӀама فهو حرام, йоах цо. Из мо болх лелабар, мича тайпа лелабой а хьарам ба из болх лелабар. ХӀана? لأنه من السحر, хӀана аьлча бозбуунчалах цхьа дакъа да из. эрсий меттала аьлча, маги я из, фокус я из. Цу тайпа хӀама цхьаккха тайпа де йиш яц йоах цо. Из санна къамаьл хьаду, «Нихаятул-Мухьтаж» яхаш да Рамлечун, воккха Ӏаламсаго из вай мазхӀаба. Цу тӀа хьашият даьд Ӏали аш-Шабрамулси яхача Ӏаламсаго. Цу тайпа къамаьл цо а, цу Шабрамулсес а хьадеш да, цу тайпа дов дехкар хьарам да яхаш. Масала, цхьачо ала тарлу, жайнашка ма доагӀий, да, «Муджаррабатуд-Дирби» яха жай да, «Муджаррабатул-ГӀазали» яха жай да. Из дов диллача геттара саг верзаргва, дика хургва яхаш. ХӀанз цу тӀа фу доагӀа хьадоаладергда вай. Цу тӀа йоах: «أقسمت عليك يا ميمون يا أبا نوح». ХӀай Маймун, Маймун яхар жин да, жиний цӀи я из. Хьога кхайк со, аз Даьла духьа дехар ду хьога, «أن تنزل على هذا الأثر». ХӀанз со дола дехкаш, аз е пахашка, масала, дола дехкаш, вагӀий саг, масала, укх пахашка хьатӀаде, жинага кхайк из, цунца контакте ваьле, из хьатӀадех цо, из вызывать ду цо. Укх пахашка хьатӀаде, «وتبين ما بصاحبه». Цу сага фу хиннад хьаала деза Ӏа, хьабелгалдаккха деза Ӏа тхона. Ца могаш ва из, вац из. ТӀаккха: «إن كان من الجن فقصره». Нагахьа санна жиний из болх бале, харц болх бале, е пахашка лоаца хилийталахь. «وإن كان من الإنس فطوله». Нагахьа санна адамий, наха даь харц хӀама дале, наьха бӀарг хӀама дале, наьха хьагӀ яле, наха яь молха яле, пахашка Ӏаьха хилийталахь. «وإن كان من الله», нагахьа санна е жингара, е адамагара доацаш, е хӀама Даьлагара дале, «فأبقه على حاله». Ше йолча тайпа йиталахь е пахашка. Ӏаьхал йоацаш, лоаца йоацаш. Иштта доагӀа цу жайнашка де, из дича дика хургда. Амма бакъда бусалба саг чӀоагӀа Даьлах кхера веза. Из вай цӀераш яха жайнаш, «Муджаррабатуд-Дирби» дале, «Муджаррабатул-ГӀазали» дале, тӀа из дийша волаш волча дийшача сага ха деза, цу тӀа кхераме къамаьлаш доагӀа цу тӀа. Саг мерза веш къамаьл доагӀа цу тӀа, саг къахьа веш къамаьл доагӀа цу тӀа, саг ца могаш веш къамаьл доагӀа цу тӀа. Хиле саг каша дӀачувахийташ, из вувш молхаш еш къамаьл доагӀа цу тӀа. Сага базар дӀавига йоацаш къамаьл доагӀа цу тӀа. ТӀаккха цу тӀа Ӏа мел яздаьр де йиш я яхар дац из. Из де деза яхар дац из. Цар из сенна дувц аьнна аьлча, дувц вайна ховргдолаш. Хьал? Лоралуш. Бусалба нах цу тайпа хӀама леладу шоана наха, шо лоралелаш, фийла хилалаш яхаш, вайна хьаховргдолаш белгалдаьккхаш дола хӀама да из. Амма бакъда цу тӀа хьа мел доагӀаш дола хӀама хьо хьаде отте, эггара хьалха Даьлах варгва хьо, пайхамарах варгва хьо, صلى الله عليه وسلم, дина чура араваргва хьо. ТӀаккха цу тайпа хӀама да из, эрсаша оал чёрная магия, سحر شيطاني да из. Жинаша хьаеш йола фокус я из. Масала, хьо дарба де воале, дарба дар-м дика да. Е лора хила веза хьо, дарба де хьо воале, лора хила веза. Дика да, лора вац хьо. Бусалба Ӏаьдала дарба де воал. Дала яхача тайпара, пайхамара яхача тайпара, صلى الله عليه وسلم. Дийша саг вий хьо? Вац. Дика да, кхоалагӀа народный молхашца дарба дезаш хул. Баьцашца молхаш хьаэжа, молхаш кийчъеш дарба де ховш вий хьо? Вац со. Ай, тӀаккха фу дарба да Ӏа деш дар? Хьога хьан йоах дарба де? Цу кхаь наькъа гӀолла мара дарба де бокъо яц. ДӀахо дола дехкар, хӀанз цох тара да, корта бежача, керт, корта буст, пахашкаца буст корта, бежа бе. ТӀаккха биста-бисте бежа, бежа бас ха а хай, хьатоӀабе, хьаметтабоалабу корта. Из мегаш да. Из ший естественно размер хьаийсте, из да вай. А укхаза фу юсташ ва ер саг? Ца могаш саг-м дӀа цӀагӀа ма вагӀий. ВагӀа. Ер укхаза Ӏохайна фу деш воалл ер укхаза? Хьаяхийна пахашка, хьалоацийна пахашка яхаш. Ер цу Ӏаламнаха хьаяхача тайпара бозбуунчалах цхьа дакъа да. Цу тайпара хӀама леладеш вола саг эггара хьалха тоба де, шийна гешт дар дийха. Иштта хьаметтавала везаш саг ва из. Оал цхьаволча саго, из диллача дикагӀа ма хулий. Дов диллача дикагӀа хул со. Из жинаш, уж мел говза да аьнна аьлча, хьо дӀаӀехаве, хьо дикагӀа хулаш санна хьона кепа а оттае, дӀа ши-кхо ди даьнначул тӀехьагӀа юха тхьовра хьона хинна лазар, юха лазар хьахьокх. ТӀаккха юха дов дилла вода хьо, юха кхозлагӀа вода хьо дов дилла. Иштта никъ бале, цигара кхы саг хьааравалац. Зависимость оттаду цар саг. Оттаду. ТӀаккха, масала, да, хӀанз кинзача, мозгӀаро хий кийчдаь, из хий тилла. ТӀаккха из хий мелаш бола, из хий шийна дегӀа хьадетташ болча наха йоах дикагӀа хул тхо. Ну, из дикагӀа хул аьнна, из де йиш я яхар дац из. Цудухьа из мерза дар ма дий, яхаш бас. Бусалба саг мишта хила веза, шийна дарба дезе, лорал оагӀорахьа, медицински оагӀорахьа дале, больнице гӀоргва из. Нагахьа санна харц белхах цунна дале, хӀама бале, бӀарг бале, бийша нахашта дӀадагаваьнна, деррига Даьла Элчано белгалдаьккхад вайна. БӀарг хьалатача ер ешаргья йоах. БӀаргех шо кхере, бӀарг хьалатаргбац шоана ер ешаргья йоах. Хьама ер ешаргья йоах. ХӀама яхар стресс я из хулаш йола. Стресса ер ешаргья йоах. Наха бозбуунчал дарах шо кхере, ер дешаргда йоах. Балха меттера шо наха дохадар кхераш шо дале, ер ешаргья йоах. Аьттон ер ешаргья йоах. Ше мел дола хӀама дино хьабелгалдаьккхад вайна. Да, хоза дола, цӀена долаш. ТӀаккха тешаме да из Ӏа леладу маьла ба. Дарба хургда хьона, беркат хургда хьона цох. Да, цох. Цох тара да, цхьаькха са хӀамаш леладу наха. ДӀа пхьарса таьнаш дехкаш хӀамаш леладу. Леладу, да, пхьарса кулгех пахашкаш ехкаш хӀамаш леладу. ТӀаккха вай Пайхамар, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, дувц, Ӏимран ибн Хьусайн яхаш Пайхамара сахьаби хиннав, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах: أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا في يده حلقة من صفر. Цхьа Пайхамара цхьа саг бӀаргавайра йоах, ший иштта пхьарса кулга гӀоз белла хиннаб цо цӀастагӀа бе. ӀажагӀача цӀастагӀа, цӀаста яхар мед, мед яхар. Из гӀоз бӀаргабайнаб Пайхамара цхьан сага болаш. Ну, из цо вувцаш вола саг ше ва, Ӏимран ше ва из. Из белла лелар со, йоах цо. ТӀаккха Пайхамаро хаьттад цунга: ما هذه؟ Эггара хьалха Пайхамар ха гӀерт, фу я хьа укх пхьарсах йоаларе. Сенна беллаб Ӏа ер? Цига цу Ӏимрано аьннад: من الواهنة. Иштта пхьарс дӀалувцаш лазар деш ва со, кӀезига гӀоле хургьяцар хьо аьнна, кхы лазар дӀачӀоагӀлургдоацаш беллаб аз ер. Цига Пайхамаро аьннад цунга, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам. Хьажал, чӀоагӀа цу Пайхамаро цунга дӀадаьча къамаьла уйла е езар вай. Хьал цунга Пайхамаро фу йоах. Пайхамара сахьаби ва из, Пайхамара новкъост ва из, Пайхамара бӀаргавайна ва из, Пайхамарца иман дилла ва из. Веза Пайхамара асхьаб ва из. انزعها, йоах из Пайхамаро цунга. Укх сахьте Ӏояккхалахь хьай кулга йола хӀама. فإنها لا تزيدك إلا وهنا. Из хьа дегӀа мел йоалача хана кхы а чӀоагӀа кӀалвусаргва хьо. Цо хьона де дарба дац хьона, цо хьона бе пайда бац хьона, цо кхы а чӀоагӀа кӀалвутаргва хьо. Шиъ, кхоалагӀа фу йоах цунга Пайхамаро? فإنك لو مت وهي عليك. Из хьай дегӀа йоалаш, хьо дӀакхалхар нийслой, хьо дӀакхалхе, ما أفلحت أبدا. ЦӀаккха а е дунен чухь а, е къематдийнахь а даькъала хинна дӀагӀоргвац хьо, йоах. Даькъала хургвац хьо, йоах. ДагӀа дог дац хьа, йоах. ТӀаккха дӀахьажал, Пайхамара сахьаби ва из, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам. Цунга цо дӀадаь къамаьл из да. ТӀаккха цох тара дӀа кабала яхаш цхьа таьнаш да леладеш, цӀий теш. Арахьара хьакхухьаш вайцига, духкаш да уж вайцига. Из цӀий тай пхьарсах деле, маӀа нах, кхалнах леладу из. Из мел кхераме да аьнна аьлча, из тай, цох тешар, цо цхьа хӀама дергма дий аьнна, цо лоравергма вий аьнна, е цо цхьа тӀабоагӀа бала юхатохаргма бий аьнна. Хьузайфа ибн аль-Яман яхаш Пайхамара воккха сахьаби ва, Пайхамара новкъост ва. Цунна цхьан дийнахьа, رأى رجلا, цхьа саг бӀаргавайна хиннав цо. في يده خيط من الحمى. Цун пхьарсагӀа тай делла хиннад цо, иштта йӀовхалах. Иштта температура уйла я сона, лихорадка хул сона, йӀовхал тӀаетт сона, гӀоле хургьяр хьо аьнна, тай делла хиннад цо ший пхьарсагӀа. ТӀаккха цу Хьузайфата фу ду? فقطعه. Катеха хоадде из тай хьадоаккх цо цунна. ТӀаккха аят деш цо: وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Е нах Даьлаца иман дилла лаьрхӀа бац кхы ераш, цхьаннахьа гӀолла ширкал ца дича, йоах цо. Бусалба ба, но цхьан тайпа Даьла новкъостал веш ба кхы нах аьнна. Раьза воацаш, цунна инкарло еш, катеха из хьайоаккх цо. ТӀаккха из фуд, е вай пхьарса леладеш дола е теш, нагахьа санна е тай долаш, Дала ма дахьалда, саг дӀакхалхе. ХӀанз машена цӀий пахашка ехк. Из цӀий пахашка йоалаш, Дала ма дахьалда, наькъа тӀа хатар хинна цу машена чу ваха саг дӀакхалхе. Цу пахашках тийша ма вий со, бӀарг юхатохаргба, во хӀама юхатохаргда аьнна. Цу мо саг, йоах Пайхамаро, ما أفلحت أبدا. Укхаза а цига даха дог дац хьа, йоах, даькъала хургвац хьо, йоах. Бусалба сага, къонах ва яхаш волча сага ма тоам бацар-кх уж теш а, уж пахашкаш а ший дегӀа лелае. Бусалба сага тоам ба-кх Ӏуйранна ше даар волча хана: بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. Везан Даьла, хьа цӀерца даар воал со. Хьога ба-кх са болх. Дика мо хьогара мара дац-кх. Сона дика хьатӀадайта а, сона тӀабоагӀаш бола бала сона дӀабаккха а, со кӀалхарваккха а хьогара мара дац-кх, Везан Даьла, аьнна, из дуӀа даь, хоза из даар воале, цу новкъа цунна дӀакхалхар хуле, Дала аьннадале, Далла болх тӀа а билла дӀакхалха саг ва из, гӀазот кхалхаш саг ва из. Из леладе аьнна, маӀачунга а, кхалчунга а васкет дергдар-кх вай. Даьла раьза хилва, баркал. Абдул-Малик, тӀехьара цхьаькха хаттар эздиг да вай мехкахоша дайта, шайтӀано васваса деча, васваса деш хилча фу де деза аьнна хаттар дар вай дайта. Цу хӀамах лоравалар мишта хургдар аьнна. Лоаца жоп да. Адам укх дунен чу даьннача хана, шайтӀа ший тӀом дӀаболабу цунца. ХӀаьта, шайтӀа ер, саг дунен чу воаллашехь, шайтӀа лозаву саг, из бер лозаду цо. Цу бера тӀагӀарт шайтӀа. Укхаза хьоа болча метте хӀама хьатӀатоӀае, из бер делхаду цо. Цигара денз цу сагацара тӀом дӀаболабу шайтӀа. Из дийна мел волча хана, из дӀакхалхалца шийна могаш тайпа цунна уйлаш чутувс цо. Из васвасат яхаш дола хӀама, из фу хӀама да аьнна аьлча, сага кара хӀама доацаш, цун дега чу, цун керта чу ухаш йола уйлаш я. Уйлаш я. Цхьа харц уйлаш, тоам боацаш уйлаш, бӀеха уйлаш я уж. Цхьа из уйла чуеча саг кхеравала йиш яц. Цхьа геттара гӀайгӀа йолаш, сагот деш, цхьа бала бенаш санна хьовза йиш яц саг. ХӀана аьлча из уйла пайхамара асхьабашта а чуйоагӀаш хиннай. Цигара денз, царна даже хулаш хиннад из хӀама. Масала, пайхамара асхьабаша пайхамарга оалаш хиннад, صلى الله عليه وسلم: «يا رسول الله, ва Даьла Элча, إنا نجد في أنفسنا ما يتعاظم أحدنا أن يتكلم به». ХӀанз хьога дӀаала эхь долаш, хьога дӀаала лоархӀ ца деш, хӀай Даьла Элча, иззал тоам боацаш йола уйла чуйоагӀа тхона. Пайхамара асхьабаша ва хьона из къамаьл хьадар. ТӀаккха из ма аьллингехьа пайхамаро йоах царга: «أو قد وجدتموه», хӀанз оаш яхача тайпа из уйла чуйоагӀий шоана? «قالوا نعم», аьлар цар йоах, уйлаш чуухаш тхона. «ذاك صريح الإيمان», аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из шун иман меттара хилар да из, аьнна. Шун кхоачаш иман хилар да из. Шун дизза иман хилар да из, аьнна. Масала, из уйла чуеча, цу уйлан хьо духьал оттар а, из уйла хьо дӀаяккха гӀертар а, кӀезига хьо кхеравалар а, из фуд аьнна аьлча, хьа иман хилар да из. Иман долаш волча сага мара шайтӀа уйлаш чутувсаш. ТӀаккха цига пайхамаро фу аьннад, صلى الله عليه وسلم: «يأتي الشيطان أحدكم», аьннад, шух цхьаннена шайтӀа юхе гӀертаргда, шайтӀа тӀадоагӀаргда шоана, аьннад. «فيقول», шайтӀа аргда: «من خلق السماوات ومن خلق الأرض؟» Уйлаш чутувсаргья шоана, йоах, сигаленаш кхеллар малув, лаьттанаш кхеллар малув, аьнна. ТӀаккха Ӏа хьай уйланга иштта мысленно ответ лургда: сигаленаш кхеллар Даьла ва, лаьттанаш кхеллар Даьла ва, аьнна. «حتى يقول», иштта хаттараш телаш, телаш, юхера шайтӀа уйла чутоссаргья, йоах: «ومن خلق ربك؟» Ӏа хьа Даьла кхеллар малув, аьнна. АллахӀ хьа кхеллар малув, аьнна. Хьал эггара чӀоагӀа во уйла ма йий из, Даьла кхеллар малув яхар. Из уйла чутоссаргья шоана, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. АллахӀ خالق كل شيء ва. Дола хӀама хьакхеллар Даьла ва. Масса дола хӀама хьакхеллар Даьла ва. ТӀаккха из чуеча, «فإذا بلغ ذلك», йоах пайхамаро. Цу хьале шоай дӀакхаьчача, цу тайпа уйла шоашца чуеча, «فليستعذ بالله ولينته». Эггара хьалха оаш фу де деза? Из шайтӀагара йолга ховш, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алалаш, «ولينته», шийна могаш тайпа цу уйла духьал отталва из, йоах. Духьал а этте, кхы уйла ца еш, из уйла дӀаараяьккха хьожалва из, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ше бороться де деза цунца. ТӀаккха из уйла чуйоагӀаш вола саг эггара хьалха «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аргда цо. ШоллагӀа: «آمنت بالله ورسله. آمنت بالله ورسله. آمنت بالله ورسله». Шозза-кхозза дале а, из аргда цо. АллахӀаца иман дилла ва со, цо мел бахийтача элчашца иман дилла ва со. Из аьнна, кхозлагӀа аьлча дика хургда: «هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم». Из Къуръан аят да из. Из аят цо деше, Дала аьнна дале, цу уйла из ше духьал оттае, из уйлаш дӀаергья. ТӀаккха цу сага вай дергдола насихьат фуд, из уйла чуеча, воха ца вохар, кӀал ца висар, гӀайгӀа сагото ца яр. ТӀаккха имам Нававийс йоах, رحمه الله, Дала къахетам болба цох, цу тайпа сагот деш хьога гӀайгӀа яйташ чуйоагӀаш йола уйла, из шайтӀагара я хьона, йоах. Цу мо метте Ӏа фу де деза, йоах цо. Цхьан хӀаманца гӀадваха хьажа, йоах цо. Геттара гӀадваха хьажал, йоах цо. Хьо гӀадваха хьаже, шайтӀа из дезац хьона, йоах. Бусалба саг гӀадвахар шайтӀа дезац. Цхьан тайпа Хьаьналча наькъаца хьа гӀадваккха хьажал йоах, хьай настроени хьалъайе хьажа йоах цо. Из шайтӀа чӀоагӀа гоама да. Цо из уйла дӀаарайоаккхаргья хьона, во уйла дӀаарайоаккхаргья хьона йоах цо. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Малик, баркал хьона хьавара, хаттарашта жоп далара, АллахӀ раьза хилва. Даьла раьза хилва шоана. Хьамсара мехкахой, экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.